Óli, þrjáttu ég og þreikast að tap hér í dag, væntanlega engin óskapurinn? Nei, alls ekki. Ég meina, ég bara segi svo allir að bara hluti koma að þessu. Æskilu, ég meina, við erum búin að, ég veit ekki, ég meina, ég búin að vera bara hótrökk upp á síkastu. Svo núna klikkuðu ykkur á varnarfestur eins og við erum búin að segja á alla kollegaðina hérna. Þá refsaði bara okkur. Fyrstu tvö play-in bara í byrjun er pick and roll og það búið að fara yfir eitthvað hluti og við gerum það ekki og þá skoraðir. Og við erum bara að spila um þetta góðu liði að ef þú ert ekki fókus og einbyttur þá bara refsaði sko. En eitthvað jákvæmt út úr þessu, sérstaklega fyrsta leik hluta? Já, já, klálega skilur. Ég meina, mér finnst mig að rúlla sóknir miklu betur. Tölum við það að setjast niður, fara í 5-5 og reyna svona að stoppa hraðaleikinn sko. Og ég meina bara, skilur, það bara áfram gaf, ég meina þetta bara, það eitt mjög skilur. Ég meina, við finnum bara heim og föstudaginn og svo bara þurfum við bara að fara yfir alltaf hlutin aftur og það bara reikna dæmi upp nýtt. Það nú fallega við það, það skiptir ekki máli hvort að þessi 32 stig eða 2 eða 1. Þetta bara 1-0 fyrir þeim, nóg eftir. Já, nóg eftir skilur. Ég meina, andskotin hafi það ef við ætlum að fara að leggjast eitthvað niður í jörðin núna bara og láta það valta yfir okkur. Þá er það, þá bara hafa allir á landinu rétt fyrir sig að við séum bara komin eitthvað hérna bara til að vera eitthvað. Ég ætlaði mér ekki að vera svona liðlegur, ég meina ég hitti ekki byrjun og lita fyrir hausinn á mér og ég þarf bara pick it up og áfranga. Þú er búin að þurfa að svara eitthvað aðeins fyrir það en þú færð vænt högg á og kjamman í fyrri hálfleik frá Brilla, hvað gekk á hana? Ég sagði við þarna vinninn hérna áðan, hann var að minna mig á það, ég var alveg bara búin að gleyma þessu. Ja. Og ég stend þarna, ég veit ekki, ég man ekki svo til að setja skrín eitthvað og svo það segir hann eins og hann er, skilur, bara, ég veit alveg hvað hann er, hann segir að hann hefði ekki séð mig, hann sá með þetta tíma. Setið svo bara hérna, alltaf ekki að reyna að peppa mig upp eitthvað og ég bara lit hann heyra það og hérna, já, skilur, ég sýni honum virðingu, það er minnst sem hann getur sagt, gert er að sýna mér virðingu, þannig að ég bara, ég er ekkert að pæla þetta, bara, þetta er búið, ég fekk ekkert. Hann meiddi mig ekkert sko. Ég heyri að það er að þér er ekki kannski sama en þú veist það er nóg ákveð æðruleysi þá þú er þennan tap og tap. Með hverju má það búast við í gründag? Það er bara krafturinn skilur, þess að hann vantar. Maður var bara síðustu þrjá leikja múti stjörnunni. Það vantar alltaf kraft. Við vorum menna, byrjum hérna, fyrsta leikuta og komum okkur til svona kraftur í okkur. Held mjög við það og það var vörnin að klika skilur. Þetta þarf alltaf að vera combine, eins og maður segir það.